Christian doctrine eloyicima lonto. Ngoba iBhayibheli ethi sisitshwinelo sisitambo. Esaziwa ngwedwa. Yayazi into yayingene kuwe. Yayazi into yenzeka kuwe. Umangaliso wemimangaliso. To show ukuthi iqondene nawe kunzima nozongqina ngalonto. Ngangqina ngoba ndangenwa kuYesu. Bana uzabanzima ukusixelele ngoba wahlelwa kanjani umoya oyingcwele. Ngoba it's not about that. Umoya oyingcwele uzoshayinisa uYesu. Idlule kuBhabhatizo kaYohane. Kodwa umoya oyingcwele ehlela impilo zethu. Do you know why ibandla in fact kufanelanga li-operate lingahlelwanga umoya oyingcwele? uMaria, she was 14 ufika isithunywa. In fact bathi abachaza uMaria bambone njengoba uyi-representative yebandla as a woman. So ungayithathi lula la act yoba ingelosi xa ebuza uMaria kwenzeka kanjani lento nto ingasani nandoda. Athi uMaria ithi ingelosi umoya oyingcwele uyakuhla phezu kwakho athi namandla osenyangweni akusibeke. Kungaba lonto izawuzalwa nguwe into engcwele. So umKristu ayibomKristu incamo ngaphandle kamoya oyingcwele esibekela impilo yakhe. Ngoba yonke into esityekelwe ngumoya oyingcwele kuba khona into evukayo ngaphakathi. That's why uYesu ngomhla wokugqibela womthendeleko wadanduluka. Uyayibona iprogram iqhubile. Uthi ukhona phakathi kwenu othanqamwe makaze ndomnika amanzi. Amanzi agobozele ebomini obubunaphakade. uYohane umxelele isihlwele emvuselelweni yakhe. Uthi apha phakathi kwenu ukhona onamandla kunami. Wenza isimanga uYesu wohlala emvuselelweni kaYohane. Wamiyeka uYohane wa-operator waqina. Ezazi ukuba ndimkhulu bona nje. Ndinguyena yena. The captain of salvation. Kodwa walinda. Ngoba umKristu olandela uYesu uyayazi nalento yokuthiwa ukulinda bamba amahasha akhe. uYesu wayengazuyithatha ipodium ade athi uYohane ndiyehla mna usewade wena. Uthi kumvuselelo uYohane apha phakathi kwenu ukhona onamandla kunami. Mna ndibhaptiza ngamanzi ukuze niguquke. Kodwa yena uzanibhaptiza ngamandla kamoya oyingcwele nomlilo. Yilonto esinayo. Ungakhonzi. Ungavumeli umtshwiliselwe emanzini. Uphosane nedini likamoya oyingcwele. Ayalele ibandla ukubahlala lapha eJerusalem nide nombathiswa amandla. In other words, umoya oyingcwele uzoperfecta lento nizoyenza. And asizoprescribe uba uhlanjane emntwini. Kodwa owehlelweyo uyazazi uba ubona nje ndinelanga. And ayonto ukhayisa leyo. Kodwa yi-evidence anayo. Ehamba nje ezitratweni zasemfuleni unento ethi ndenzelwe isimanga mayibonke inkosi. Ndingakade ndingayifumani iplatform yoyi-expressa loo nto kodwa ndenzelwe isimanga. Babayiphaphamele abafundi bakaYesu into yokuba wonke umuntu osindiswayo adlule kule nto yokwehlelwa ngumoya oyingcwele. Why?
uhlale emishini, ama-eda ahlele ezindlini, namadikoni nabazalwane, kodwa umoya oyingcwele uhamba nawe. So sisemthandazweni sichilo sathi sikwi-expectations kule veki ukuba umoya oyingcwele ancede ibandla, ancede abantwana bakhe, avuselele izazela ezifileyo, avuselele umoya wenguquko, avuselele umoya wokulambela ilizwi, avuselele umoya wokuthanda ukukhonza, avuselele umoya wokuyoyika into embi. Yes, izitulo zingangawi, kodwa izazela zivuke. Singangabashayo karamashinda, kodwa izazela zivuke. So that kuphila abantu abamilise uKristu. Umoya oyingcwele ngicela siphakame sithandaze. Funa ukuthandaza nabantu abathi obawo ndincedile, ndiyayifuna le experience, beka isandla phezu kwami, ngithandazele.